ang nagrereklamo si Rosie Evangelista kan Barangay Budjaw. Maray na pagkapon tabi, Ma'am Rosie. Maray na naman na hapo po sa inyo, gabos. Sa 30,000, sa inka mo inabot kaya? Nagpabarangay ka ba? Opo, pa balik-balik po Sa ilang kami. barangay? Tagas po, nagsisyon po kami kasi gusto ko po, Dumang kamo, nagarampangan kamo sa barangay. gusto ko po magpalal na. Dahil man kamo nagsisyon man ay tabako man kamo mga kagawad gayod. Hearing. Pinagampang kaya, Yan, sige po. nagampang ka mo, ama. Gusto ko po, file action sa pulis. Pulis nang bala sa niya. Ura na nga nitiwala. Tapos, uko na kami marayon. Sabi man nung kapitan, mabayad siya. Sabi man niya, hindi siya mabayad. So, Sino nagsabi? So, nagutang sa Si Sila. Kapitan, ang sabi ni Sila Kapitan, ni- mabayad na aso ba nagutang. Opo. Pero ang sabi ka nagutang, dahil na siya mabayad. Abo, tawran man daw siya pambayad. makakaulay taan sa tuyang legal advisor si Attorney Butch Lucila. Maray na pagkapon tabi, Attorney. Maray na paghahapon tabi Remy at Mr. Siram Joshua, maray na paghahapon tabi sa gabos na nagailing asin nagadlangog sa tuya sa radyo. Apo, Attorney Butch, nadalan tatabi so issue, ano po ang masasabi mo, digdi? Ang masabi ko po, Ligde, simple man sana. So pagkakautang tabi sa iya, ay may karapatan siyang singilon sa tamang proseso. Ano po ang tamang proseso kaya yan? Tama po, nadangog ko na nagdumana ka mo sa barangay para magkaulay. At nagkaulay ka mo dumaan, nagbabayad siya, mga nakapirang beses na nagbabayad, pero ngunya, nagdesisyon siya na dingo na siya mabayad sa imo. Taday siyang pambayad. Taday siyang pangbayad. Nakiuron po ba siya sa imo sa ano na dingo na siya mabayad o Di man po. Tapos nung huling last kong pagadon, pag-abot na niya na ako makita, pagtataguan na naman ako. So, sa araw kayo ng sitwasyon, attorney, nakaabot na sinda sa barangay Tagas, nagarampangan sa barangay. Ang sabi man daaki manay kang kapitan, dalaton mo sa Mabayad. mabayad. Pero hanggang ngunyan, dahil man nagbabayad, taan rason man kayo ito subagong nagutang, Dahil akong pambayad. Paano, attorney? Anong gigibuhon niyang proseso? well, tama po sa pigagi po ni kapitan. Ang trabaho po kayan mga kapitan as nan lupon pagsaroon tabi ang nagareklamo as in pigareklamo. Makaabot ki pigasabing amicable settlement o pag-aayos na di na maabot sa korte. Pero po ngunyan na din nagbabayad, totally ka na pig-ignore, pwede ka po magbalik sa Barangay Giraray, mag-agad ka na po kitong pigasabing certificate to file action para po ika ay makadulok na po sa korte. Sa MTC daraga? MTC, uni po ang halagang pigasingil niya sa pakarumdum ko, pero mga 30,000 naman sana. Laog tabi ini sa small claims. Schedule na. Ma-approve mo tabi na talaga may pagkakautang O, sa may imo. kasuratan May sila. kasuratan. Oo. May kasuratan pa sa barangay. May kasuratan pa sa barangay. May Oo. certificate to file action May certificate to file Ibig action sabihin, pa. uminagi sa Oo. tamang proseso. Iyo po. Iparumdum ka lang, digdi sa small claims court, mas makakatipid po sinda. Taday nakipuhan kay abogado digdi. Kamu na po mismo maduman sa ampang kang huwes, kamu na mataram kang pigaagad nindo kung ano. Small claims po. Yan. Attorney, may dugang nakaputan lang ako kasi duman baga sa kontrata ni attorney, igwa dumaning porsyento. Oo. Alimbawa, 30,000 so balanse, plus porsyento ba pwede pa ito niyang bukudon? Pwede niya pa pong bukudon, pero sa nailing ko kaya na porsyento, medyo alangkaw ito. 5%. 5% per month, alangkawon po yan. Ang korte, normally, nagkatao yan ki 6% per annum. Per Okay. annum. Oo. So, igwa pa din. Per month, bagong per Oo. month. Opo, Bako so per igwa month. pa din duman po Kabangang na- porsyento per kabanga. month. Okay. Ayun, o, nasabutan mo naman ay. So, yun ang gigibuhan May mo. dugang kapag kahaputan manay kay Attorney Butch. Kaya na po, complete na po, malinaw na po. So ano po ang pinaka-desisyon mo ngunyan? Makaso ka pa man giraray? Ano po? Maduman, mga-claim Oo. siya. Ito ang pinaka-best thing. Pinakabis po, maklim po ako. Aha. Tapos, sana po, hindi ako mahirapan, tulad ng sinabi ni Attorney. po, maganda po yun. Di ibahan mo na kunyang partner. Iibahan pa ka. Ibahan. Oo. Pero bago ka magtapos kita, digdi, ano ang mensahe mo kay Lenny? Lini, ang masabi ko lang tabi, kung ano na napagurunan, dapat, yun ang dapat masunod. Ipailing ka.